Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salutan miakramiku, kial barca, salutan el cinta muntuh miakramiku. Nun, miakas ella, mesti mama, maiku wahman husku. Cufi konas kai, cufi komprenat, la mesti mama husku miakramiku. Estas la tre, ne fama husku el azion. Imagu meku. Nun, miakas ella, pomor, pomotas, ella, mesti rem roman, ella, holio ilam demokrat, la palestina. Imagu miakramiku. Multa da popolo el mia uko aceko hafas la mansana el la Israelia mutanto Israelia lando ne amas mutro malamas el aibu char la Jerusalem estas Islam Palestina estas nia sama region do multa da biro biro pina cike la frago mia dion Allah taala estas la por la Palestina lando mekanik. Cufi konas kai cufi konternas ian la Israel yolando estas la hafat ataku la presio Jerusalem ya kamiko mine konternas ian la kamiko set acehu popolu acehu biru acehu irino la hafas bolas etektas atento la Israela dan kon por kiri mia film ya kamiko ne por kesas ya kamiko venua mia lando ya kamiko la lando estas mia lando. Ya urbo estas Aceho, urbo chef urbo benda Aceho, urta da Irlando, fenomia Lando, da Aceho, ela benda Aceho estas trepe, ela trepe, de nulo panorama la tabundu. Yo, ne porque estas fenomia Lando de Aceho. Ne porque estas suscribaos, kai shatas mia konal mo. Dan kon por, si mia fenomia di Aceho.